Naga Students Federation para Nagaland government ke jaldi Nagaland Public Service Commission laga chairman aru NPSC te alag alag post khali thakia khan ke jaldi appoint kuribi koi kena janaise. NSCF para NPSC to last chairman aru alag tinta post November 20, 2021 te retire hua pichete to paralyzed hoise koise aru sorkar para etia tai khali post to appoint kuribi koise. NSCF para Nagaland NSF para chairman laga post aru alag post khali hua nimite exam aru exams laga results khan delay hui koise. Students Federation para exam laga results khan bi jaldi declare kuribole mang kurise aru tai khan laga appeal opor government laga kadam ke sai thakibo koise.